เรื่องของเศรษฐกิจไทยนะคะนอกจากมองจากประเด็นในประเทศแล้วนะคะก็ต้องมองจากมุมมองของต่างประเทศด้วยเหมือนกันนะคะซึ่งกองทุนการเงินระหว่างประเทศนั้นมีการปรับตัวเลขคาดการณ์เศรษฐกิจไทยในปีนี้เหลือ 2.9% ด้วยนะคะตามทิศทางของการปรับลดคาดการณ์ของสำนักอื่นๆทั่วโลกค่ะครับทีมงานเศรษฐกิจ Insight มีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์พิเศษกับมิสเตอร์โจนาธานออสตรีรองผู้อำนวยการฝ่ายเอเชียและแปซิฟิกกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า IMF เพื่อสอบถามกันชัดๆว่าตกลงเราอยู่ในภาวะเศรษฐกิจถดถอยหรือไม่ติดตามชมครับไม่เหนือความคาดหมายเมื่อกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF ออกมาหันคาดการณ์การขยายตัวเศรษฐกิจของประเทศไทยปี 2562 ลงมาที่ 2.9%ซึ่งสอดคล้องกับความเห็นของสำนักเศรษฐกิจต่างๆภายในประเทศที่ประเมินว่าสงครามการค้ายังจะส่งผลทางลบต่อเศรษฐกิจโลกอย่างต่อเนื่องทีมงานเศรษฐกิจ Insight จึงสัมภาษณ์พิเศษมิสเตอร์โจนาธานออสตรีรองผู้อำนวยการฝ่ายเอเชียและแปซิฟิกของ IMF เพื่อสะท้อนภาพรวมของทิศทางเศรษฐกิจและโจทย์ที่ท้าทายของประเทศไทย IMF says major Asian economies set to slow more than expected. Are we living in the era of new economic recession? How do you think about that? So I think it's good to consider what's going on in Asia, looking more at the global backdrop. So in our annual meetings earlier this month, we revised down the global outlook quite significantly. We see global growth as growing at around 3% this year and picking up only slightly next year. And likewise, in the Asian region, we see growth of about 5% this year, picking up only slightly next year. So there is a mirror in Asia to what's going on in the global economy more broadly. And that's not surprising because Asia is a very outward-oriented region, very dependent on trade, on investment, on manufacturing, on technology chains. And these are the factors that are driving down the whole world. And so Asia is seeing the ramifications of that at home as well. And so we are not using the word recession, but we are using the word slower growth. And we have also stressed that even with this downward revision, many of the risks are off to the downside. That includes possibly greater trade tensions, notwithstanding the understandings that were reached between China and the U.S. Earlier this month, and so forth. สิ่งที่เกิดขึ้นทั่วทั้งโลกในวันที่เศรษฐกิจชะลอตัวคือการใช้มาตรการทางการเงินผ่านกลไกของธนาคารกลางเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายและมาตรการสนับสนุนอื่นๆทำให้เกิดการเคลื่อนย้ายเงินทุนไปตามภูมิภาคต่างๆของโลกสภาพการแบบนี้คือคำตอบที่ยั่งยืนของเศรษฐกิจโลกแล้วหรือไม่ Now, as we see, central banks in many countries are easing their monetary policies to stimulate the economy simultaneously. And how do you think about that? How does IMF concern on that point? The first point to note is that the major central banks have eased because the economy has slowed down. The earlier expectation that we were going to see a period of monetary policy normalization is now out of date because the economy has slowed, in no small part because of the trade tensions. Those moves are very welcome, and for Asia, they've had a couple of benefits. First, it means that more foreign capital is flowing into the region, which is helpful for Asia to provide financing for investment. The second is that it's provided room for central banks in this region to ease their own monetary policy. And indeed, what we've seen is 12 of the 14 major central banks in the region
have taken advantage of the scope for greater easing consistent with their own inflationary tracks and objectives. But there are risks with the low for long or low forever, as some people are now saying, interest rates. And the risks are that it leads to a search for yield. And that is a risk both in the industrial countries but also in emerging markets as more capital flows into this and other regions. And so that puts shines a bright light on the need for proactive micro and macroprudential policies to look out for incipient vulnerabilities, pockets of vulnerability, and proactively adjust the policy settings to minimize financial stability risks at home. And so that is the challenge of the period of low interest rates that we are currently in. Monetary policy cannot be the only game in town. If we are in a situation where demand in the global economy needs support, monetary policy can only do so much, and it is going to need help, including from fiscal policy. And so what we have said is that where there is fiscal space, fiscal policy should be adjusted in a counter-cyclical fashion. And we have seen this in a number of countries, including in this region where there has been space. But we do see some countries, including Thailand, where there is probably more scope for adjustments on the fiscal side, both to provide short-term stimulus to domestic demand and to crowd in private investment. And to reduce the incentives for precautionary saving by the private sector, which are holding back its own spending and its animal spirits, as it were, to spend and invest. So there are cases where we have seen desirable adjustments. There are cases where we would like to see more. มองกลับมาที่ประเทศไทยซึ่งมีศักยภาพในการเป็นศูนย์กลางหลายๆด้านของอาเซียนแต่ดูเหมือนเรายังจะไม่สามารถก้าวข้ามการดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจแบบเดิมๆไปสู่ยุคใหม่ของเศรษฐกิจดิจิทัลได้เร็วอย่างที่ควรจะเป็นทำให้เสียโอกาสด้านการลงทุนไปพร้อมกับการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามหรืออินโดนีเซียเรื่องนี้จะมีทางออกหรือไม่ Thailand just continuously lose the FDI to our neighborhood country. And in terms of IMF view, what should any advice for Thai government? What are still competitive advantage of Thailand? As countries get richer, they lose competitiveness in lower value-added, low-wage type of products to poorer countries that have lower wages and therefore compete. The answer is that the richer country has to continue to engage in structural reforms so that it can increase its efficiency in higher value-added products that are more dependent on higher skills, a more educated workforce, and basically the whole panoply of structural reforms that can make the economy, Thailand's economy, more productive. And that's the agenda for Thailand to really accelerate its structural reform policies to increase the productivity of Thai firms, more education, more liberalization, more domestic competition, so that Thailand can continue to move up the value-added chain and retain its international competitiveness and remain an export powerhouse.
ค่อนข้างชัดเจนนะครับสำหรับมุมมองจากผู้บริหารของ IMF ข้อที่ 1 IMF บอกว่ายังไม่ได้ใช้คำว่า recession หรือว่าภาวะเศรษฐกิจถดถอยแต่ใช้ slower growth หรือว่าเติบโตช้าลงเติบโตอย่างช้าๆส่วนที่ 2 ก็คือการที่ภาวะดอกเบี้ยต่ำทั่วโลกแบบนี้เกิดภาวะการแสวงหาผลตอบแทนหรือว่า search for yield แน่ๆเราจะเห็นเรื่องของมาตรการทั้ง micro prudential macro prudential มากยิ่งขึ้นและประเทศต่างๆก็ยังจะสามารถใช้เรื่องของนโยบายการคลังได้มากกว่านี้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจและอีกส่วนสำคัญก็คือประเทศไทยถึงเวลาแล้วนะครับในการปรับเรื่องของโครงสร้างกิจกรรมการดำเนินทางเศรษฐกิจให้เท่าทันกับโลกครับใช่ค่ะนี่คือทั้งหมดที่นำมาฝากในช่วงนี้นะคะช่วงหน้ายังมีประเด็นที่น่าสนใจเพิ่มเติมให้ติดตามกันต่อเดี๋ยวกลับมาในเศรษฐกิจอินไซต์ค่ะ